Kè'-lakè' mon mandi ka somor. Ka somor, amolè ghi' dâttas la èbukka' sarong rowa. Salebbâr èbukka' pas ètekkem. Iyâ, Ka', iyâ. Ètekkem dâpa' ka somor, nèmbâ'â aèng ta' bisa jhâ' tongè panekkem. Ma' lè bisa nèmbâ', èpelkot èpekau. Majâr ana orèng ta' tao ghi, Bu. Ongo'an, iyâ, Ka', iyâ, lembâna. Kan èpelkot ka budi ro, Ka'. Abu, dhi adâ' ta' èkatèla', yâ la dhi budi enga' Upin Ipin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, rahmatullah alaikum. Fi hadhil fursah at-thayyibah wa fi hadhil mujalasah al-mubarak, memasuki rangkaian acara selanjutnya, merupakan acara inti pada malam hari ini dalam rangka haul almarhum almaghfurlah Muhammad Saleh wa zaujatihi dan almarhum Muhammad Habibullah akan diisi langsung oleh sang orator keagamaan yang mulia Hadratus Syekh Al-Mukarram Syaikhona Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin, M.Pd., yang datang dari Desa Turjen, Kecamatan Kokop, Kabupaten Bangkalan. Kepada yang mulia, panggung megah kehormatan kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Marzuki. Dâ' salèrana bâdân kaulâ amolja'aghi, bâdân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi, jhughân bâdân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Hasan Basri, jhughân bâdân kaulâ ta'ati. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Mujahid selaku pangondhâng, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bâdân kaulâ. Tapè dâ' sadhâjâ sè ampon rabu sedikit pun ta' mengurangi ta'zim. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, Ajunan Bapak Haji Muhammad Irsyad. Beliau juga sekaligus selaku pemangku Dhisa Karang Nangka. Tor jhughân Sahibul Manzil Haji Morsuto selaku Sekretaris Desa, Desa Karang Nangka. Tor jhughân Sahibul Manzil Ibu Busani, tor jhughân Ibu Haini, bân jajaran majelis keluarga sè kasempadhân mangkèn abâdhâ'aghi acara haul dhâri almarhum Muhammad Soleh, almarhumah Ibu Sunarwi, tor jhughân almarhum Muhammad Habibullah. Bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat dhâri keluarga besar Sahibul Hajah, jhughân almarhumin, almarhumat keluarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â padhâ kèngèng rahmat dhâri ajunan Allah, padhâ èsapora sareng ajunan Allah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor è sa'at samangkèn kalabân tanpa bâdâ alangan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan kèng nyombhângnga du'a, jhughân molaè ghellâ' ampon nyombhâng ghânjhârân maos Yasin areng-sareng. Molaè ghellâ' lastarè maos Fatihah, bân Sahibul Manzil, Sahibud Da'wah asadaqah dâ' ka ajunan sè ghânjhârânna èkèrèmmaghina dâ' ka sè sèdhâ. Karna lakar èssèna haul ka'dinto tello', hadirin. Sè partama, ihda'us sawab. Ihda'us sawab ka'dinto ngèrèm ghânjhârân. Dhâddhi, hebatta ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto, ketika sèdhâ bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' orèng sè ghi' odi', bân hal ka'dinto ta' èkaandi' ommat-ommat laèn sabellum ommat Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', istighfar, anyo'onnaghi sapora orèng sè ampon sèdhâ. Sè nomer tello', du'a. Dhâddhi mangkèn nèka èssèna tello', ihda'us sawab, ngèrèm ghânjhârân. Sè nomer duwâ', anyo'onnaghi sapora. Sè nomer tello', adu'aaghi. Tello' nèka mangkèn èpapolong, èkèrèmmaghi dâ' sadhâjâ almarhumin almarhumat sè ampon sèdhâ. Aponapa orèng sèdhâ ka'dinto mè' èkèrèm ghânjhârân? Karna ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto ngalako. Nabi Muhammad punya istri pertama namanya Siti Khadijah binti Khuwailid. Siti Khadijah ka'dinto wafat, saamponna kèngèng sataon dhâri wafatta Ghustè Kanjeng Nabbhi. Siti Khadijah ka'dinto wafat kèngèng sataon, Kanjeng Nabbhi nyambelli embi', dhâghingnga embi' nèka bi' Kanjeng Nabbhi ècèr-cèr dâ' ka tatangghâ, sambi acarèta kabhâghusân-kabhâghusânna Siti Khadijah ketika ghi' odi'in. Mangkana sampè' mangkèn, kaulâ bân ajunan èsonnattaghi, mon bâdâ orèng sèdhâ, kabhâghusân napa sè toman èkalako, ka'dinto èpakon carèta'aghi la-kabâlâ ka tatangghâ, ma'lè orèng sè odi' nyaksè'è dâ' ka sè matè, jhâ' sè matè ka'dinto orèng soleh, orèng bhâghus, orèng saè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè, èpakon bi' Kanjeng Nabbhi, "Udzkuru mahasina mautakum." Mon bâdâ orèng matè è antarana ajunan, sènga' sebbhut kabhâghusânna. Mè' pola lambâ' toman abhâjâng berjamaah, mè' pola lambâ' toman adarusan, mè' lambâ' toman ahli sadaqah, mè' pola lambâ' toman noro' muslimadan, otabâ lambâ' toman entar ka pangajiân. Nèka èpakon kacarèta ka orèng mon orèngnga ampon sèdhâ. Jelas? Sebaliknya, "Wa kuffu an masawihim." Mon sè matè andi' kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, èlarang bi' Kanjeng Nabbhi kaulâ bân ajunan acarèta kajhubâ'ânna orèng matè. Sè matè lambâ' ampo ngèco'an pao. Umpama. Nèka mon la sèdhâ, maka tutup kacobâ'ân-kacobâ'ân nèka. Karena dalam syariat, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwidun li rabbih." Kalau di Karang Nangka ada orang mati dan dia belum bertaubat dari dosanya kepada Allah, fa amruhu mufawwidun li rabbih, maka urusanna ka'dinto antara orèng nèka bân Allah, kaulâ bân ajunan jhâ' ro'-noro'. Ta' osa ngabâlâ, "Aju calaka'." Calaka' ta' calaka' nè bânnè urusanna kaulâ bân ajunan. Karena kongang dâ' ka Allah, orèng sè ahli maksiat ta' èsèksa. Kongang dâ' ka Allah, ka'dinto orèng sè alako ibâdâ èpamaso' neraka. Allah nèka ta' nèng ngatur, Bu. Èngghi. Karena Allah ka'dinto qadiron muridan. Qadiron kobâsa, muridan akarep. Allah nèka ca'èpon Allah, kaulâ bân ajunan, ghâ' bolè ru'-nuru', ghâ' bolè. Ta' ollè ro'-noro' ka sokanna Ghustè. Cuman, bâdâ tandhâ. Orèng saè nèka bâdâ tandhâ. Cuman, apakah masuk surga? Ta' èpangghi, Ka'. Jhâ' padâ ta' noro' andi' sowarghâ. Bhender? Dâri sè hadir nèka sèra sè bhâkal maso' sowarghâ bân pasèra sè bhâkal maso' naraka? Ta' onèng. Pola Kholil Yasin maso' sowarghâ, mandhâr bhâi. Yâ ngoca' enjâ' dâ' yâ. Padâ kèng terro sowarghâ. Lha ghulâ bân sampèyan nèka èkoca' ikhlas. Ibâdâ terro sowarghâ, ajhâuwi ma'siyat, tako' ka naraka nèka ampon ikhlas. Nèka termasuk ikhlas tingkatan awam. Bâdâ ikhlas nèka tingkatan khawas, seperti Sayyidi Rabi'atul Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah nèka anyo'on ka Allah, "Ya Allah, mon ghulâ sè abhâjâng kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi dâri sowarghâ. Mon ghulâ sè ta' alako dhusa kèng tako' ka naraka, pamaso'aghi ka naraka. Mon ghulâ tako' sè duwâ' dâjâ tako' kok." Kèng mon bâdâ bângal èyatorè. Pola potton. Lah, kaulâ bân ajunan hadirin, siapa yang masuk surga? Napa sampèyan sè è bâbâ maso' sowarghâ kaadâ'? Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi, amin. Napa ghulâ, napa abhâreng, napa sadhâjâ adâ' maso' sowarghâ, kèng insyaallah mon ommat Nabi Muhammad sowarghâ kabbhi, Ka'. Amin, Allahumma. Dhâddhi, ommat Nabi Muhammad ka'dinto èjamin bi' Kanjeng Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Tang ommat jiyâ budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Kèng bi' Kanjeng Nabi èbunto'è dhâbuna, "Illa man aba," kecuali orèng sè lo' endâ' maso' sowarghâ. Bu, sahabat ghetton kabbhi, sapa orèng ta' endâ' ka sowarghâ jiyâ? Jhâ' rèngan orèng kabbhi terro maso'a. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Wa may ya'ba ya Rasulullah?" Bâ ma' bâdâ orèng ta' endâ' ka sowarghâ? Sèra orèng sè ta' endâ' ka sowarghâ nèka? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Man atha'ani dakhalal jannah." Sapa sè noro' engko' bhâkal maso' sowarghâ. "Wa man asani faqad aba." Sapa sè nyèmpang dâri sèngko', ajâ berarti kèng ta' ghellem èghibâ'a ka sowarghâ. Èroja'a rasanan, èpatotok tatangghâna. Èthok-krotthok. Èro notobhi aurat, bettessa paddhâng. Pokangnga èpatao. Tor kadhâng bettes atotop, bujella è lowar. Tor kadhâng bujel atotop, kotangnga kènè'. Ongghuwân haram mangkèn, enjâ' dâ' remma orèng ca'na ghulâ. Akhèrra pas ka attas dâ' iyâ, Bu. Abânjâ, tina mon bâri' sè tersinggung ma' obâ ghân satèya jâ. Kalambhina dâ' iyâ asèbâ', kotangnga èpakènè', adâ' alonju' ka attas. Wah, kelompok kakè rèya sè dâ' iyâ rèya. Ca'èpon rèng Bhângkalan nèka memperlihatkan sekwilda, bânnè sekretaris wilayah daerah, bânnè sekitar wilayah dada jâ. Hadirin, topoè, Bu, topoè. Ghulâ bân ajunan panèka bâlâ, sampèyan terro sowarghâ napa naraka? Sowarghâ. Tapè ternyata kaulâ ajunan tor kadhâng ta' endâ' èghibâ ka sowarghâ. Buktèna, abhâjâng sengka. Bhender? Mon nèko atas nama cinta, enjâ' apal kabbhi. Èngghi napa èngghi? Tor kadhâng kaulâ ajunan terro maso'a sowarghâ, kèng sè èkalako manyèmpang dâri sowarghâ, hadirin. Kaulâ bân ajunan èpakon, mon terro maso'a sowarghâ sè partama, ca'èpon ulama, qudul halal, sènga' sè èdhâ'âr jâgâ, jhâ' sampè' bâdâ bhârâng haram maso', hadirin. Tè-ngatè. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, 2024 akan ada politik, money politik, akan ada pil, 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 ro. Èngghi. Osom pèssè ghu'-lagghu'. Bhender. Mon èkala'-kala' pèssèna, kèng jhâ' kakan. Dimma bâdâ ngakan pèssè? Maksoddhâ jhâ' kabelli bherrâs. Ma'lè ta' maso' ka tabu', kabelli apa? Kabelli salebbâr. Èghibâ, la kèdingngaghi ghâllu mara. Kabelli apa? Jhâ' kabelli dhâ'ârân, jhâ' kabelli angghuyan. Kabelli apa? Kabelli pulsa. Kabelli apa? Kabelli bensin. Langkong aman. Paham, Bu? Sènga' jhâ' pamaso' ka dâpor, Bu. Jhâ' pamaso' ka dâpor, hadirin. Jhâ' kabelli LPG, Bu. Arapa maleddu' èko. Tè-ngatè, jhâ' bânnè karo kèng Bhângkalan, mèkè Sumenep padâ mon tanya'aghi. Mèlè sè kemma kakè presiden, Ka'? Mèlè sè kemma kakè DPR? Mèlè sè è lao' apa sè è dâjâ? Ta' noro' acekcek, Lè', noro' atekos. Ta' noro' asèket, noro' asatos èko. Sè akopa' jâ sè ngoca' aslina. Allahumma sholli ala Muhammad. Operator, ta' langkong ebbas korangè polè. Amonyè sèra ghulâ nèka. Operator. Ebbas, ebbas ta' langkong, ebbas korangè. Cek, cek, tes, satu, dua. Baiklah, para hadirin. Oke, ebbas. Amonyè èlem ghuwâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sakalangkong, operator, bagus, jhâ' obâ kèya. Du'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Ma'lè adheng-ngèdheng, wong palaggu-laggu asong-ngosong, iyâ, operator rajâ. Ta' buwâ'. Apa sè lo' buwâ', Bu? Bâh, sowarghâ nèka lebbi lega ètèmbhâng langngè' bân bhumè, Bu. Napa-napa polè karo salonèng sajiyâ, maghi padâ bân masjid ghibâ kor bâdâ sè ngatènga. Mon soro atèng ka malaèkat, tako' malaèkat ta' ghellem. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ta' èpangghi, hadirin, sèra sè bhâkal salamet, sèra bân sè ta' salamet. Adâ' onèng, adâ' onèng. Mangkana ulama nèka sè èkatako', kaulâ bân ajunan sè ibadah belum tentu ibadahna kaulâ bân ajunan ètarèma. Sementara kaulâ bân ajunan alako dhusa, dhusa kaulâ bân ajunan pastè ètolès bân belum tentu èsapora. Nèka sè èkatako', Ka'. Tapè insyaallah kor la ghellem along-polongan bân orèng saè, ghellem lèngghi ka pangajiân, ghellem hadir ka majelis èlmo, ka'dinto tandhâ ajunan kèng èpasalametta. Bi' ulama èdhâbuwâghi, "Man jalas janas." Pasèra orèng sè apolong toju' èjennissaghi, insyaallah maso' ka dhâbuna Allah, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Nanti digiring masuk surga itu bersama-sama. Manossa nèka maso' sowarghâ ta' bi'-kadhibi', hadirin. Nanti masuk surga itu bersama rombongan. Bâdâ pimpinan. Pimpinan paling depan, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan bendera biru kehijau-hijauan, berlafadzkan la ilaha illallah. Nabi Muhammad jadi pemimpin. Pasèra sè noro' bunte'? Al-ulama warasatul anbiya. Para ustad, para kiai, para guru, para pengajar, ustad-ustad madrasah. Nèka sè bhâkal noro'. Kholil Yasin bâ' noro'a, lo' ètemmo. Arapa? Ih, lessa ta' padâ bân ghuru langghârân, ro, Ka'. Ghuru langghârân jâ ta' lè-ollè pa-apa. Kaulâ ghi' buru macem bâdâ tèmonna bhârâng sassak èpamaso' kono. Bâtang ghi'. Rèng-sabhârâng sè èangka'aghi rèng-sabhârâng, ya Allah, ghuru langghârân, ro, Ka', sè ngajhâri ghi' lagghu dhuli jâgâ. Malem abit sè tèdungnga, sèng malemma ajâgâ na'-kana', bi-lebbi langghârân kona, ro, jhâ' lèng-mellèng, kanca lakè' ampon tar ka kanca binè' dâ' iyâ. Bâdâ lambâ'na. Apa? Sapa'an sè ngoca' bânnya' jâ, oh? Arè korbanna rè, Ka', rè. Tanggi lambâ'-lambâ' nèngghi, Ka'. Kèng lambâ' enten, salèng mellènga lambâ' karo entar karo nyèndhemmè rèng tèdung. Mon satèya, Ka'. Bânnè karo èsèndhemmè raghâ. Bahaya mangkèn, nè. Mon lambâ' kèyaè, kèyaè langghârân nèka, ya Allah. Mangkana kè langghârân nèko tor kadhâng bâk ta' patè èkarèna, Ka'. Bhender. Tangkè ta' patè èkarèna. Iyâ, mon soman lambâ' ghi' pendhânan, lambâ' masyarakat ghi' ngartè. Mon molong kacang ro kèyaè èyaterrè kaadâ', ghedhâng kèyaè èyaterrè kaadâ', tèmon kèyaè èyaterrè kaadâ', pao kèyaè èberri' dâ'-adâ'. Mangkèn jhâ' makè paona ètebbhâssaghi 5 taon. Apana polè kèyaè jhâ' ka bengkona ta' molè paona, langsung ka pabrik. Lambâ' èkèrèm, Bu. Salèkoran pasa'an nyambelli ajâm, ghuru èkèrèm, tatangghâ èkèrèm. Mangkèn makè nyambelli ajâm èkakan dhibi'. Èyaterrè. Iyâ, èyaterrè. Sè ngater. Iyâ, bâdâ sè lo' ater. Ètanya'aghi, "Ta' ater kon kèyaè?" "Kèyaè nyambelli tello'." Mèkè nyambelli pètto' ta' la pacang kèyaè. Ka tatangghâ satèya ambu, "Ta' ngater ka jhâlâu." "Jhâ', pasa'an bâri' ngater ta' èbâles." Sambi nemmoni poro pamè awit ta' salèkoran, jiyâ, Bu. Dân sa'bân jhâ' la sa'-messa' rembughân rob-porobân, dhi. Dhâddhi, mon abahas kèyaè aslina, Ka', mon abahas kèyaè, Kholil Yasin nèko ro kèng mennang polana kandhâ ro pentas, rè. Aslina mon ghânjhârânna jhâu bân kèyaè lip-alibbhân ro, Ka'. Dhu sè cè' malaradhâ. Alif tadâ' nattona, ba sèttong è bâbâ. Ta' lem tao santrèna. Alif padâ' kotona, ba tèdung è sabâ. Dhu kan cè' malarat lambâ' ngajhârina kana' ngajhâr. Èngghi napa èngghi? Sè bisa maapala alif sampè' wassalamu nèka malarat, hadirin. Sè malarat, ya ghuru lip-alibbhân. Kapan tokang ngajhi, ngallè mondhuk èghântè'è alè'èng. Ruwet polè. Mangkana kèyaè langghârân jhâ' adâ' sè po-lempo, pa'-kèpa' kabbhi, Ka'. Ros-koros kabbhi. Èngghi napa èngghi? Kholil Yasin kèpa' kèya. Hah? Iyâ, mè' tao jhâ' merras, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kèyaè-kèyaè langghârân ka'dinto hadirin sè ènyamaè ghuru tolang. Ghuru tolang nèka lho. Mon dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ka'dissa' sè bhâkal maso' sowarghâ dâ'-adâ' budiyân. Amin. Apa-napa? Palèng malarat, palèng nyèksa, ta' èarghâi. Mon kaulâ, iyâ sèttong bârâmpa ènoman rè. Marè, mon èberri'in pa' bâddhâ, Ka'. Arè mon sampè' ènom nèkèn lar-kalèr ghâjeddhing marèna kok. Kan èngghi. Bensin ghi' èghântè'è. Kèyaè langghârân tor kadhâng èpanemmone kèyaè ro' langghâr. Ampo ta' mèlo roko' lho, Ka'. Haram mongghuwân. Sadhâkaè kètab engko' sè soro bimbung, yâ. Sampèyan sadhâka ka ghuru ngajhina. Engko' sè èbâlâi. Bu teppa' karè ngapa dinna' rèya? Èbâlâi malâi. Orèng nyoro, nyoroè. Orèng ngoca', ngoca'è. Orèng ngacarèta, nyarètaè dâ' remma, Bu. Orèng nyacarèta, nyarètaè, kowa. Orèng ngabânta, ajhâ' ngabântaè, kowa, Ka', dâ'. Arè bahaya ghuru bân dinna' rè langkaranè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lu, gak ada yang tahu. Tapè sèra'a saos kaulâ bân ajunan tarèng ngen-angen ghân mangkèn. Kita ini masuk kelompoknya siapa? Sè molang, sè ngajhâr, nanti berada di bawah surban biru kehijau-hijauan milik Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada kelompok yang kedua, kelompoknya Sayyidina Abu Bakar. Sèra nèka? Orèng seppo-seppo ngajhârâ, iyâ jhâ' la seppo. Alakowa lo' bisa. Dâ' remma saos ta' bisa. Tapè dâ-ngodâna èpateppa', dâ-ngodâna èbâlâi, dâ-ngodâna èberri' jhâlân, kakè kodhu dâ' iyâ, Cong. Sè bhendher dâ' iyâ, Na'. Sè cocok dâ' iyâ. Seppo, tapè ajâgâ bâgiyân dâ-ngodâna kalabân saè. Itu nanti akan ikut di benderanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Dhâddhi, mon ta' noro'è benderana Kanjeng Nabi, mè' pola benderana Sayyidina Abu Bakar. Ada lagi bendera Sayyidina Umar bin Khattab. Sèra nèka? Kalompo'na para kaum bâlatir nè, para bhâjingan-bhâjingan. Tapè meskipun bajingan ajâgâ Islam, bajingan abhâjing mon orèngnga, kèng mon Islam èdhu-budhu, dâ'-adâ' mokka' todi'. Kan bajingan Madhurâ sanèka, Ka', maghi bajingan jhâ' mon bâdâ la nyala ka pondhuk, bâdâ la nyala ka kèyaè, bajingan sè lo' tarèma kaadâ', bhender? Mangkana Madhurâ nèka maghi bajinganna ghu'-lagghu' maso' sowarghâ kabbhi. Mè' bânnya' sè amin. Pola bânnya' bajinganna dinna' rè. Ta' pa-apa maghi bajingan kor maso' sowarghâ, Ka'. Maghi ustad mon maso' naraka. Ca' ghellâ' ka engko' mandhâr sowarghâ kèya maghi engko'. Mandhâr padâ'â sowarghâ kabbhi. Amin. Ada kelompok yang nomor empat, kelompok Sayyidina Utsman. Sèra nèka, bâgiyân orèng soghi tapè ta' andi' panyakèt. Cerrè'. Kan bâdâ rèng andi' panyakèt cerrè', Bu. Èngghi napa èngghi? Mangka aslina nyamanan dhâddhi rèng malarat, Ka'. Rèng malarat nèka adâ' istilana rèng malarat cerrè'. Mon èpèntaè ta' aberri', lo' cerrè', jhâ' ta' andi'. Bâ' la karta dâ' sè èbâghi, Bu. Soghi ta' aberri', cerrè'. Malarat ta' aberri', enten, jhâ' la karta dâ' sè èpakalowar. Kadhi napa kemma saè antara dhâddhi orèng soghi bân orèng malarat? Ulama bhidhâ pendapat. Ghaniyun syakir wa faqirun sabir. Antara orèng soghi lambâ', antara orèng andi' loman, antara orèng malarat sabbhâr. Kamma bhâghus, bâdâ sè adhâbu bhâghusân soghi lambâ', bâdâ sè adhâbu bhâghusân malarat sabbhâr. Yâ ta' sabbhâr dâmma'a polè. Alèntèng dâi. Maksoddhâ hadirin, lo' aserro. Sabbhâr nèka bânnè pas neng-enneng dâ' jâro. Ajo lèca' nyamana, jo. Sabbhâr nèka bânnè orèng pas tadâ' kandhâna sabbhâr. Bânnè. Sè èkoca' sabbhâr è dhâlem syariat nèka bânnè tadâ' kandhâna, bânnè ta' ca'-ngoca', bânnè. Sabbhâr nèka ta' ghâmpang aserro. Makè la serrèng ngoca', makè serrèng akandhâ kèng mon ta' toman aserro dâ' kabâdâ'ânna, ka'dinto nyamana sabbhâr. Makana è dhâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Fabasysyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Berikanlah kabar gembira kepada orang yang sabar. Siapakah orang yang sabar? "Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mon bâdâ musibah, èpabâli ka Allah. "Inna lillah," jhâ' rèng engko' rè dhing Allah. "Wa inna ilaihi raji'un." Bân engko' ka Allah jhâ' bhâkal èpabâli, kabbhi dhing Ghustè Allah. Yâ, pacang Allah. Èkala' kasokanna Allah, ta' èkala' kasokanna Ghustè. Mangkana mon para nabbhi bân rasul nèka bânnè ketika èberri' nikmat sè asokkor, èberri' musibah nèka asokkor, hadirin. Nabi Ayub, pottrana sèdhâ, dhunnyana taobbhâr, alapor ka Nabi Ayub, "Eh, Nabi Ayub, dhunnyana sampèyan taobbhâr tadâ' sakalè, pottrana sampèyan sèdhâ adâ' sakalè." Nabi Ayub pas adhâbu, "Alhamdulillahilladzi a'tani wa akhadha minni." Alhamdulillah, jhâ' rèng engko' kèng èberri', padâ bâjâna èkala' polè èyatorè. Nèka ca'èpon Ki Zainuddin, "Kalau hidup ingin bahagia, maka hiduplah sebagaimana tukang parkir." Sepeda motor maso', mobil maso', salapangan eppol. Jhâ' ta' sombong pagghun roko'an cahaya itu paddu dâi. Èngghi napa èngghi? Marè acara sepeda motor keluar tong-sèttong, mobil keluar, adâ' sakalè. Ta' sossa. Ma' ta' sossa. Yâ, jhâ' lakè ngala' patoro'an. Ta' aromasa andi'. Lha ghulâ bân sampèyan sè sakè' atè ta' kèng polana aromasa andi'. Kala' pas ombâr panyakèt cerrè' ta' kèng marghâna aromasa andi', kan? Pèssè dhing dhibi', roma dhing dhibi'. Padahal ghulâ bân sampèyan ta' dhi'-andi', hadirin. Ghulâ bân sampèyan apa sè andi', Ka'? Jhâ' lambâ' entar ka karang nangkèn lambâ' ghulâ bân sampèyan abhângkang. Bâdâ sè èlahèrraghi ngèbâ HP. Oe, oe, oe. Nekko' HP dâ' bâdâ. Adâ'. Abhângkang, kan? Bâdâ sè ajuba'an. Jhâ' abhângkang bâ sè ajhân 3 jam. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas. Ghulâ noro' binè ghulâ rembi', haram ghulâ ajhân sakalè. Korang dhiddhi' ghulâ metto kemmè, Bu. Tarik, tarik. Ghulâ ètanya'aghi, "Ghi' abit, Bu?" "Entè' ta' ghi' bukka' tello'." "Mon lahir, Bu?" "Bukka' 10." Bi' ghulâ kabâlâ temmo dâ' iyâ bukka' dhibi', Bu, ghellâ'. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ sè terro èbukka', ma'. Pola bâdâ janda pirang dinna'. Soro molè, soro molè kalèn. Mon toju' dâjâ jhâ' ghellâ'ân, tako' akento' makè. Tojung toju' mèrèng ghellâ' ngalakka'. Jhâ' tahan, jhâ' kento' terros la ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ, hadirin. Cuman kaulâ bân ajunan salama ghi' odi' ta' èghârâssa. Èngghi napa èngghi? Sè èghârâssa bilâ? Kapan matè. Ternyata ta' èghibâ. Kaulâ bân sampèyan sè akar-katokar bân tatangghâ, sè atokar bân bhâlâ. Mangkèn berangkat ghi' lagghu molaè lem-malem. Tor kadhâng bhâjâng kaulâ bân ajunan ètinggal. Tor kadhâng bhâjâng bâktona èberri' rè-karèna alako. Ternyata kapan matè dhunnyana ta' èghibâ. Èngghi? Mangkana ca'èpon Ki Syair, "Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Bilâ ajhâlân sè ngibâ tello kalè patèn dhâghâ. Mayyit pon èpakalowar dhâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'ânna. Bâdâ sè negghu' tanangnga, bâdâ sè negghu' sokona. Mayyit acerrèng adhuwât ajâm ngèdhing pas akotak." Bâdâ lambâ', kan? Tapè lambâ', kan? Ghi' sèmana kaset, ro. Kapan yo prakasetna ghin kala, bâ' ghellem sarong, pas yo ndur dâjâ, ro. Tangkè, Bu, lambâ'. Ghi' ngangghuy corong, ro, lambâ'. Ghi' adâ' son corong lambâ', èngghi. Ngangghuy baterè, baterè ABC, ro. Kapan ta' kowat, baterèna pas èkèkkè'. Ètèk-tèk, pas èjemmor, èpasang, kowat polè. Èngghi kan, lambâ' kan? Èngghi lambâ'. Kapan baterèna tadâ', lebur sowarana pas komo. Dâ'-adâ' ghântheng, "Yang kuharap tiada mungkin kembali." Pas ta' kowat baterèna. "Bila hujan turun berbuka hati." Lambâ'. Satèya adâ' na'-kana' ta' osom satèya. Duh. Apa kakè mè' abhulunthèng, Bu? Sè ngampo molè apo-kopo ta' mon dâ' iyâ jiyâ, Bu. Bhâtang ghi lambâ' kèng buru lebur lambâ', Ka'. Ta' èngghi, Ka'? Zaman laèp, tapè bânnè karo dhunnya sè laèp, makè maksiat laèp lambâ'. Bhender? Zaman kona nèka kabâdâ'ân malarat, kèng makè kabâdâ'ân malarat, hadirin, bi' Allah manossa nèka èpaèsaè lambâ', Ka'. Ta' padâ bi' zaman mangkèn. Lampu ta' maso' ka nang-nangka nèka lambâ', kèng makè lampu ta' maso', mon bâktona maghrib sampè' isya, ta' aghuliyân è langghâr pagghun ngajhi Qur'an, bi'. Kalakowan sèyang jhâ' bânnya', kèng makè kalakowan bânnya', ghi' ollè entar ka romana majhâdhi', ghi' ollè entar ka compo'na ghuru. Padahal lambâ' ghi' lagghu ghi' nabu' tengghâng, marè nabu' tengghâng, tengghângnga ècacca, jhâghungnga nangghin ghilis, ghi' nangghin nyarè kaju, aèng nangghin ngangko', ngodhi apoy satengnga jhâm ta' odi'. Èsarèpo ngangghuy perrèng, ro, sala apoyya matè, Abu Toma ngrebbhus kamowana kabbhi. Èngghi lambâ', kan? Abâ-kombâ lambâ' mon ta' ka somor, ka songay, jhâu. Adâ' rèng andi' jeddhing karang nangka rè, kè'-lakè'èng mon mandi, ka somor. Ka somor, amolè ghi' dâttas la èbukka' sarong rowa. Salebbâr èbukka' pas ètekkem. Iyâ, Ka', iyâ. Ètekkem dâpa' ka somor, nèmbâ'â aèng ta' bisa jhâ' tongay panekkem. Ma' lè bisa nèmbâ', èpelkot èpekau. Majâr ana orèng ghi' ta' tao ghi, Bu. Ongo'an, iyâ, Ka', iyâ, lembâna. Kan èpelkot ka budi ro, Ka'. Ka budi adâ' ta' èkatèla', yâ la di budi enga' Upin Ipin. Ro'-noro' pembuang sakalè kakè. Tao apa kakè ro'-noro'? Rèya, na'. Allah, wah, ipelkot. Mana tao tuyul dan Mbak Yul, ro. Kan kelambang, ya, kan? Kèng ghus-bhâghus mangkè dâ' iyâ, lo' padâ bi' satèya, ya Allah. Apa? Wah, kerrè' uri. Cè' na karowan iku jam nèng. Ya, kèng tako' dâ' baterena tèngko. Hah? Bâri' ghi. Sapa sè ngoca' malem, Bu? Iki kol sanga. Arapa, Bu? Mon kèdhing dhibi' apana polè nèko, makè araghâ, Bu, apa? Ejjhâm. Jeddhing ta' andi' lambâ'. Bhender. Jhâ' makè sè lakè' nèka lambâ' ka pantè dhungnga asango ghendhi. Sè akemmèya dhâggi' ro. Mangkana lambâ' è dhâng roma kapan ghi' lagghu biru. Bânnè ècèccèt ro. Èkemmè'è bân malem. Pan èngghi lakèna empèyan, Bu. Jhâ' sadhiyâ ghendhi, cèrèt di tana ro, Ka', ta' èngghi, Ka'? Cokemmè tengnga malem kalowar ka dhâng roma, jhâ' petteng. Sè kanan negghu' ghendhi, sè kacèr nyèngkap sarong, pas adduwân koncong ghendhi duwâ' dâi. Enjâ' mè' cè' lebur mon èkandhi dâ' iyâ kakè dâgeng pas teppa' karèngap kakè jâ, Bu. Cokko' akan dâri jâ rè. Iyâ, Ka'. Jhâ' makè kè' tabu' lambâ' adâ', adâ' rèng andi' WC lambâ'. Èngghi mon kè' tabu' nèngkong ka talon rowa. Kapan nèngkong cocok lalang di bâbâ. Oh, satèya la alhamdulillah, satèya la makmur, ta' èngghi, Bu? Enjâ' dâmma ka, Jong? Lang tennang, rè. Abu, jhâ' lambâ' orèng ngrang nangkèrè mon tar ka Sumenep kottha ropa mellè es campur. Jhâ' pan ènom ro es repo ghâllu, Ka'. Polana ngokos. Nyongghu bulâ. Lambâ'. Abu, èngghi bâ ka Sorbhâjâ, nompa' ellip sandhâlla pas èdina è lowar. Èngghi bâ maso'. Èngghi bâ umroh ka Mekka, la peddhâng WC toju', nèngkong pagghun. Acap sandal, kakè nèngkong, tè. Iyâ, Cong. WC toju', tè. Ta' metto, Cong, ko' mon toju'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr salamet kabbhi, ta' èngghi, Ka'? Mandhâr bhâjhrâ kabbhi, ta' èngghi? Hadirin. Dhâddhi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man atha'ani dakhalal jannah," sapa sè noro' engko', dakhalal jannah, bhâkal maso' sowarghâ. Tapè, "Wa man 'ashani," sapa sè nyèmpang dhâri sèngko', ta' atoro' tang lan-jhâlân, faqad aba. Aslina kèng ta' endâ' èghibâ'â ka sowarghâ, jâ. Èro jâ' arasanan, arasanan. Èsoro jâ' mokka' aurat, abbhu jân cem-macem kalambhina. Kaulâ nèngalè neng TikTok bâdâ Miss Universe Thailand. Billahi ta' salebbhârân. Lebur kè, kok. Binèn sapa sè ngoca' lebur kè, rè, Ka'? Lebur kè. Lebur kèna jâ' èro jâ' patao ka orèng, Bu. Sè nyamaè aurat jâ wajib topo, hadirin. Aurat nèka parkara sè èjhelling nèka ma haruma nadhuruhu. Parkara sè haram ètèngalè. Baik ittisalan wa infisalan. Baik asambhung otabâ apèsa, aurat nèka pagghun haram. Ta' ollè tèngalè. Orèng sè pagghun alako ma'siyat, faqad aba, ca'èpon Kanjeng Nabi. Aslina ka'dinto orèng kèng ta' endâ' èghibâ ka sowarghâ. Dhâddhi, maso' ka naraka nèka sabâb sèttong. Aso. maksiat. Asa, nyèmpang dâri Kanjeng Nabi. Atau al-asa, alako kalakowan dhusa. Dhâddhi maso' naraka nèka sabâbbhâ alako. Ternyata, nih, ternyata ada tiga penghapus dosa yang Allah berikan kepada kita. Yang menyebabkan masuk neraka, dosa. Dan Allah memberikan tiga penghapus kepada kita. Barang siapa yang punya tiga penghapus ini, maka dia tidak akan punya dosa. Kalau sudah tidak punya dosa, dia akan masuk surganya Allah. Apa saja yang tiga? Akan saya jelaskan setelah pariwara berikut ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Apa mè', Pak? Amonyè kala gondang ghellâ' lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Masa' rèng kerrang nangka tello' nèka, Pak, ta' andi' sèttong lèka, hadirin? Kalau tidak punya semua, mè' pola andi' mertong lèka. Ta' andi' mertong, pola andi' merduwâ'. Ta' andi' merduwâ', pola andi' mertello'. Tello' nèka bi' dhân kaulâ mangkèn èpadâpa'a. Sè tello' nèka kènga'è, Bu', sè tello' nèka kènga'è. Amallaghi, pas kalako, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet ta' nyeddhing dâri narakana Allah. Amin. Kènga'è. Dhâddhi ma'lè bâdâ ollèna ngajhi jhubâ' nè. Apa kana'? Lebur. Lo' ètemmo pa-apa ollèna. Dhâddhi kènga'è dhâggi'. Apa lè' sè ngajhi lè'? Ghundhung tello', Ka'. Bu la torot, Ka'. Memang gua pikirin. Wis, tello' ghi' dhingngaghi. Sè tello' nè. Sèra orèng sè andi' tello'? Kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal salamet. Dhusa kaulâ bân ajunan bhâkal èsapora bi' Allah. Mandhâr andi'â. Amin. Sè partama, ponapa? Bil istighfar. Dhusa nèka ghemmet kalabân mènta sapora. Ca'èpon sèra? Allah sè adhâbu. Èpakowat dhâbuna Allah. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. والذين إذا فعلوا فاحشة. Orèng bânnya' sè alako jhubâ'. أو ظلموا أنفسهم, otabâ zalim ka abâ'na dhibi'. Orèng alako dhusa nèka bi' Allah èkoca' zalim ka abâ'na dhibi', hadirin. Orèng sè ngèco' dhing orèng, ka'dinto bânnè zalim ka orèng, tapè zalim ka abâ'na dhibi'. Karna orèng mon ngala' andhing orèng, ta' osa è akhèrat, è dhunnya bhâi ta' kèra perna èbungkona, hadirin. Bhender? Ngatèla' polisi kèng tara ngènom kopi ka bârung, abhulunyet ka bârâ' ghâncangan bân sapè majhâl, ro. Padahal polisi kèng ngènoma kopi ka bârung. Ta' osa orèng, Ka'. Kocèng, kocèng nèka mon jhuko' ngèco' è dâporra sampèyan, pas bâdâ omplong ghâgghâr, sè buru ghâncangan bân jâng-bâjânganna, ro. Jâng-bâjânganna èdina'aghi bi' kocèngnga. Anapa? Ngèco'. Kèng mon jhuko' èberri'i bi' sampèyan kocèng nèka napa-napa polè karo omplong sè ghâgghâr, makè lomari robbu èpaghemmet jhuko', Ka'. Ta' kèra buru. Kocèng bhâ tao antara halal bân haram. Ma' bâdâ manossa ta' tao bhidhâna halal bân haram, berarti sara'an bân. Arè sè nyambit, rèng. Kok ta' ro'-noro'. Orang-orang yang melakukan dosa, أو ظلموا أنفسهم, otabâ zalim ka abâ'na dhibi', ذكروا الله, pas enga' dâ' Ghustè Allah, فاستغفروا لذنوبهم, pas mènta sapora ka Allah dâri dhusana. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ambu ka dhusana ta' èterrossaghi, maka orèng sè mènta sapora ka Allah, dhusana ambu, enga' dâ' Allah, maka orèng ka'dinto èsapora dhusana sareng ajunan Allah, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Amin. Mangkana kaulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Kaulâ bân sampèyan, Ka', ta' osa asello'an tasbih. Mon kèyaè asello'an tasbih, bisa jhâ' kèyaè karo kaonjhângan, Ka'. Mon kaulâ ajunan sello'an tasbih, jhâ' neggu' arè', neggu' landhu' kan ancor tal-talan sello' ro. Dina makè ta' asello'an tasbih, kèng marè abhâjâng maghrib jhâ' sampèyan somet roko'na. Dina makè jur-ngonjur, tinggal makè adhep dâjâ, kèng sambi bâca istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Kenyot. Baca istighfar polè. Sambi aroko' ta' napa. Lanjhâng ghâllu ta' apal. Bâdâ sè pandâ'ân. Istighfar Nabi Adam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Lanjhâng ghâllu. Istighfar Nabi Yunus. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Lanjhâng ghâllu. Sè pandâ'ân polè. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. Lanjhâng ghâllu, ketthok. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. Lanjhâng ghâllu, tèdung bhâi. Ta' osa ca-maca dinna'. Ma' lèya mimpè lho, Ka'. Yâ, mon astagfirullah ghi' korang pandâ', Bu. Mon dâ'-pandâ' ghâllu ghi' ghâressa. Ayo. Maksodda istighfar nèka lho. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempatan, samoghâ kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè ahli mènta sapora. Amin. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pon ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cekka'ghân lè'èrra, nyo'on sapora lo' ètarèma. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah. Rabbi zidna. Wa waffiqna. Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Ghustè Allah èpabâli polè. Towa ngodâ tadâ' èpèlè, ibâdâna ghâbây lè-ollè. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidna wa waffiqna. Manossa è sèyang malemma, ta' bu-ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowen tana, dhunnyana èrebbhu' laènna. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidna wa waffiqna. Nomer sèttong, dhusa nèka èsapora kalabân istighfar. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhiyâ lisan-lisan sè ghâmpang mènta sapora ka Allah. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan bi' Allah, dhusana èsapora, mon dhusa la èsapora, ta' burung polè kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', kalabân ponapa dhusa nèka èsapora? Bil hasanat, kalabân alako bhâghus. Ka'dinto sesuai dhâbuna Allah, "Aqimis sholata tarafayin nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at." Kalako bhâjâng, ca'èpon Allah, sènga' jhâ' sampè' tinggalaghi bhâjâng, karna innal hasanat yudhhibnas sayyi'at. Karna kalakowan ibadah, kalakowan bhâghus ka'dinto nyapora kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Kanjeng Nabi pas ajellassaghi, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma' nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma', hadirin. Mon bhâjâng lèma bâkto ghi' èkalakowa, jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan bilâ'â bhâi sèdhâ ta' kèra asango dhusa bânnya'. Amin. Amin. Usahakan ka masjid. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjid." Ta' samporna bhâjângnga orèng sè semma' bân masjid, kecuali entar ka masjid. Apa-napa? Mon è compo' kaulâ bân sampèyan ta' kèra samporna. Aghâr rang-sabârâng. Bhender? Aghâr sè atana'a, aghâr sè bâ'-kombâ'â, kèng mon ka masjid aberjamaah kaulâ bân ajunan, makè ta' khoso', mon imam khoso'. Khoso', Ka'. Karna pastè bhâghus mon è masjid, mon è romana makè ama'mum ka lakèna jhuwa. Jhâ' è budi kaos pas bâdâ bâca'anna. Èngghi napa èngghi? Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan. Èbâca pamarè bi' binèna. Mangkana bi' ulama ta' èbâghi. Tukrahus shalah al-mukhattat alaih, al-mukhattat bihi, al-mukhattat anhu. Abhâjâng nèka makro, kaulâ bân ajunan, è budina sè aghâmbhâr, è attassa sè aghâmbhâr, è adâ'na sè aghâmbhâr. Mon abhâjâng jhâ' ngangghuy sè abhâr-ghâmbhâr. Anapa? Karna kaulâ bân ajunan ta' mèkkèr sè èbâca, tapè mèkkèr ghâmbhâr sè ètengalè. Adhep ka adâ', ejjhâm paimaman. Ejjhâmma matè. Iyâ, mè' cengngeng ejjhâm. Jhelling ka bâbâ, sajâdâna ghâmbhâr Mekka. Bâng-labângnga Mekka èbitong, tung, duwâ', tello', empa', tung. Èngghi napa èngghi? Ama'mum ka sè lakè', sè lakè' akaosan. Siap, amanah, jujur, terampil, dan bijaksana. Èbâca paman. Iyâ, mon lakè' pendhânan, tor kadhâng binè, Ka', ngangghuy kalambhi kampanye, jâ. Kaos, di adâ' ro bâdâ ghâmbhâr pako, dè', atoddu, pas bâdâ bâca'anna, "Coblos di bawah ini." Apa sè kowan? Wah, coblos di bawah ini. Mon kalambhi, Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjâng lèma bâkto, hadirin, nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma. Kalau tidak diampuni dengan sholat lima waktu, al-jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma. Iyâ, mbâ' bi' Jum'at. Mangkana kaulâ bân ajunan rèng lakè' samènggu sakalèyan jhâ' sampè' ta' asholat, karna Jum'at ka'dinto bânnè nyapora arèyan, tapè nyapora mèngguwân. Pas èdhâbuwâghi bi' ulama, bi-lebbi sampèyan ka'dinto marè bhâjâng Jum'at, maca Fatihah pètto', maca Kulhu pètto', Al-Falaq pètto', An-Nas pètto', sèlana soko jhâ' obâ ghâllu. Dhâddhi sèlana soko pagghun tahiyat akhir, maca Fatihah pètto', maca Kulhu pètto'. Pamarè, Ka', bânnè Fatihah, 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 Kulhu, Kulhu. Bâca pètto', hadirin. Nèka èsapora dhusana walau kanat mitsla zabadil bahr, makè dhusana padâ bân kapong tasè' èsapora sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jum'at ta' èsapora. Iyâ, mbâ' bi' Ramadan. Mangkana Ramadan nèka tamaso' ambuwân ghulâ ajunan. Mangkana èkoca' romdhâ. Romdhâ nèka ngello'. Dhusa sataon èpaghemmen bi' Ramadan nèka. Sè penting apasa. Sè penting tè-ngatè. Sè penting jhâ' nget-nengnget kaulâ bân ajunan è bulân Ramadan. Insyaallah, dhusa kaulâ bân ajunan èsapora. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, sadhâjâ kalakowan saè ka'dinto nyapora dhusa. Mangkana, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Sènga' jhâ' tèng-ngèntèngngaghi kalakowan bhâghus makè nèng dhiddhi', hadirin. Kita ingat, baginda Nabi pernah bercerita, rèng binè' pelacur bân malem azina. Gara-gara ngènomè patè' dhusana èsapora. Padahal dhusana azina. Bân malem, Bu, ngènomè patè' sakalèyan. Polana ngènomè patè' nèka kalakowan bhâghus, hadirin. Èsapora kalakowan dhusa sè nya'-bânnya'. Bâh, dâ' remma sampèyan sè ngènomè sapè rowa? Kan èngghi, kan kalakowan bhâghus rowa. Makana sè ngajhâk ngènthèngngaghi. Bâdâ kocèng arjhâng, sampèyan tempona ngakan, kocèng apoter, "Mau, mau." Sala ta' èberri' sèltè' kopèng, nyèmpak, malpo' rèya. Kan bâdâ tor kadhâng, sala ta' èberri'. Lah, sahabat sè anyama Abu Hurairah, sè palèng bânnya' meriwayatkan hadis dâri kalangan laki-laki, Abu Hurairah nèka asmana Abdurrahman. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Abu nèka bapa', Hurairah nèka kocèng kènè'. Abu Hurairah nèka andi' kocèng kènè' ta' korang dâri 1000. 1000, Ka'. Kocèngnga 1000. Iyâ sangkanto nèka kocèng, iyâ sangkanto kocèng, iyâ sangkanto kocèng, sè ètegghu' kocèng. Sampè' dâlem riwayat, Abu Hurairah sèttong bâkto ka'dinto kalènger è masjid, gara-gara sè èkakana dhibi' tadâ', gara-gara bâdâ dhâ'ârân èbâghi ka kocèngnga, bâdâ roti èbâghi ka kocèngnga. 1000. Èkarang nangka rèya andi' kocèng tonga budhu pampa' pas ènyarèaghi sak. Èrobuwâng ka asta tèngghi dissa'. Jhâ' bukka', cong, tako' ngatèla' èko. Èbuwâng ka asta tèngghi, dâpa' dissa' èontallaghi bân essakka, molè orèngnga dâ' enna', dâpa' dâ' enna' ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Èrowa jhâ' akemmè, jhâ' kocèng, dâ' remma kakè, Bu. Bâ' kocèng ta' èbâghi akemmè. Yo, sè bâjjheng ta' monè jhâ' ciom. Monè ciom. Mangkana kocèng rè mon malem jhâ' cokè'è labâng. Jhâ' bi' sampèyan ampo pas èkapolong tèdung, pas ècokè'è labâng. Yâ, èkemmè'è bi' kocèng. Ha, kocèng kalowara. Èngghi, mon nèka bâk aman kèng mon sampèyan jhâ' ampo la ngapolong tèdung, Ka'. Tako' èkamaèn nyangghu tèkos. Apa bâdâ carètana, Ka'? Èkèkè' cèthak, Ka'. Èkamaèn, èkamaèn, dâ' ngarap aghuli dâ' iyâ panèka maèn, to. Alabon, èkèkè' bi' kocèngnga, to. Ajâ soro molè kadâ' bhâi, bukan. Orèng aghândhâ tèkos mandhâ' emman pèkkèranna rèya. Bi' kocèng ro èkamaèn, dâ' tanèng èkamaèn, dâ' iyâ. Èkamaèn, pas aletta'. Apa ca'na kocèng arè tèkos kèng tema matè ko'. Pas èkèkè' jiyâ. Enjâ' bân korbhina tèkos sè ngèdhing. Ta' ella jhâ' dhing-ngèdhingngaghi ghi' ta' tao, Bu. Mangkana bân Kanjeng Nabi nèka termasuk senneng ka kocèng nèka. Mangkana Abu Hurairah nèka senneng. Kanjeng Nabi nèka ridhâ'âng nèka, ridhâ'âng nèka toman ètèdhungè kocèng. Nèka bi' Kanjeng Nabi abhâjângnga ta' kocèngnga nèka ta' èkala'. Ridhâ'âng nèka èketthok. Dhâddhi sakarèna pagghun katèdhungè kocèng, kocèngnga pagghun ta' ngèdhing, sakarèna èghibâ solat bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi ngastètè ka kocèng. Mangkana sampè' mangkèn orèng kan tako' ka kocèng, kan, ghi? Kocèng nèka ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman pangajiyân, unik, Ka'. Lambâ' ghi' osom seturking, no. Sèra saos akaca ka seturking nèka pastè merocong. Lagi, enga' seturking sampèyan, ghi? Mon akaca ka seturking, jhâ' makè Ahmad Dhani dhâddhi Ahmad Dono. Merocong, Ka'. Karo kocèng, rè pagghun ghântheng akaca ka seturking. Heran la karo ghulâ kocèng nè. Èsabâ' ro pagghun ta' obâ kocèng nè, pagghun ta' merocong. Nèka hebatta kocèng. Kocèng nè polè mon lèbât è lan-jhâlân leddhuk, sokona nèka bisa adâ' abuna, Ka'. Ta' kèra kotor. Tèngghu sampèyan, dimma bâdâ kocèng, pas sokona bâdâ abuna. Mangkana bi' orèng kona, mon bâdâ abu è sokona kocèng, pas cekka', bâdâ cellot cekka' è sokona kocèng, èro kala' èkabâri soghi, dimma nemmowa? Rèng karang nangka pas ngoca', "Mon ngatèla' ka sokona olar, èkasoghi, makè sampè' kèyamat ta' kèra nemmo." Bâdâ bâri' kènè'-kènè' budhu'eng kaddhâl, jâ, Ka'. Mon sè nè'-kènè' bâdâ sokona jâ bânnè olar, jâ budhu'eng kaddhâl, jâ. È dimma bâdâ olar asoko, jâ' dengan olar ajhâlân bân sessè'èng, jâ. Dhâddhi padâ, mon nemmo cellot è sokona kocèng, kala' ghâbây jimat èkasoghi, ta' kèra nemmo. Hebatta polè kocèng nèka ngakan jhuko', colong ta' abu jhuko', Bu. Tèngghu bi' sampèyan kocèng bherri'i bhândheng, kocèng bherri'i cakalan. Ta' kèra abâu mon colong. Mon abâu, kèng karèna jhuko' sè bâdâ, ro. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi, kocèng bherri' bhândheng, tempona ngakan kala' bi' empèyan pas ciom. Mon ta' èbhângel èlong empèyan, yâ. Ta' bâu, ta' kèra bâu mon colong kocèng. Paghun abu kacang. Nèkè. Kacang bânnè kacong, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sajjhâm pon. Terakhir, ayo pas molè. Korang. Ayo mon korang. Sè kemma sè janda kemma. Pon, bâdâ tello' sè nyapora dhusa. Sè partama, Ta' bârâs yâ sapi datur yâ, mon. Bâdâ la èkabâlâ ro kènga'è. Èttong. Sè nomer sèttong mènta sapo? Lah iyâ, Bu. Sè nomer duwâ'? Apa? Nomer sèttong bil istighfar, mènta sapora dâ' Ghustè. Sè nomer duwâ', bil hasanat, alako. Nè, sampèyan mangkèn sè hadir, nè, karna sampèyan termasuk alako bhâghus, makè sampèyan ta' mènta sapora mangkèn. Pèlè mandi kanto dhusana sampèyan èsapora kabbhi. Karna setiap kalakowan bhâghus, innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Tapè èdhâbuwâghi bi' ulama, wa kadzalikas sayyi'at yudhibna atau yubtilna sholihal a'mal. Bânnè coma kabhâghusân sè nyapora kajhubâ'ân, makè kajhubâ'ân matompes kabhâghusân. Mon marè ibâdâ, jhâ' alako ma'siyat, karna mon ma'siyat èkalako samarèna ibâdâ, ibâdâna èkakan bi' kajhubâ'ânna ta' mèlo ghânjhârânna. Mandhâr salameddhâ. Sèttong, istighfar, èsapora bi' Allah. Nomer duwâ', alako bhâghus, èsapora bi' Allah. Nomer tello', èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Mènta sapora dhibi' ta' bisa, jhâ' la sèdhâ. Alako bhâghus ta' bisa, jhâ' la sèdhâ. Kèng bi' orèng laèn èmènta'aghi sapora, ghu ta' pas ghemmet dhusana adâ' sakalè. Makana mangkèn almarhum nè. Rèya. Bânnè rèya. Èngghi nèka, Bu. Èngghi jhâ' lakar sè bhendher, mon bhendher haul nèka padâ berri' fotona mon bâdâ. Bânnè pas karo foto ghulâ dhi' sè èpasang. Acarana haul, pangajiân haul almarhum, tang foto sè èpasang. Kan nyanggu engko' sè matè mon dâ' iyâ. Iyâ, sè semma' bân tatangghâ dinna' tao, kalowarghâna Pa' Kalèbun sè dâpa' omor. Sè jhâu ro kan ta' tao. Manyanggu rèya pas ngoca', "Ghi' ngodâ sè matè kana'è, Bu." Nè'-binè' ro pas ngoca', "Eh, manna mè' cè' ghântengnga, ko'." Dhâddhi, mon è kanto fotona sè acarama, mon bâdâ fotona sè sèdhâ, sabâ' è dinna', dâ' iyâ. Pon, dhâddhi mangkèn almarhum Muhammad Soleh, almarhumah Ibu Sunarwi, almarhum Muhammad Habibullah. Ka'dinto mangkèn maca istighfar ta' bisa, jhâ' dâlem kobhur, hadirin. Alako bhâghus ta' bisa. Kèng sè nomer tello' nèka andi'. Napa? Èmènta'aghi sapora bi' sampèyan ghellâ', èkèrèmè Yasin, èmaca'aghi Fatihah, èrebbhâi. Gara-gara sè nomer tello' nèka andi', ghu ta' padâ salamet è alam barzana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ, samoghâ kaulâ bân ajunan budiyân pan sèdhâ bi' na' poto padâ èdu'aaghi, sehingga kaulâ bân ajunan padâ salamet, padâ bhâjjhrâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jelas, ghi? Sèttong, istighfar. Nomer duwâ', alako bhâghus. Nomer tello', èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Dhâddhi, makè lo' mènta sapora dhibi' ommat Nabi Muhammad. Kèng èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Dhusana padâ èsapora. Samoghâ kaulâ bân ajunan pan sèdhâ bi' na' poto padâ èmènta'aghi sapora, sehingga kaulâ ajunan padâ salamet, padâ bhâjjhrâ è alam barzana Allah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sapora, Ka', ghi? Nyo'on sapora. Bu', sapora, ghi. Dhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina wa ma tasaddaqna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina, wa khususan ila hadratir ruh almarhum Muhammad Saleh, wa ila hadratil marhumah Ibu Sunarwi, wa ila hadratil marhum Muhammad Habibullah, wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim, wa ila jami'i man intasaba ilaihim indal qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum, waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. La tu'adzibhum wa adkhilhumul jannah ma'al anbiya. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim, wa in kanu musi'ina fatajawaz an sayyi'atihim, waj'al thawaba ma qara'na wa ma talawna fikakan lahum minan niran, wa itqan lahum minan niran, wa hijaban lahum minan niran, wa sitran lahum minan niran, wa najatan lahum minan niran, wa salaman lahum minan niran, wa fidaan lahum minan niran, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi wa bi ummil mu'minin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.